Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi ala ma nawabihi syekhuna al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-Azizil Alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharat dahirin radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin wa qala radiyallahu an. Dan ingatkan olehmu ketika seperti di dalam kubur seorang-orang, artinya sendirian. Tiada sertamu itu melainkan amalmu. Dan jika ada amalmu itu baik, maka engkau dapat nikmat yang tiada kehinggaannya. Dan jika ada amalmu itu jahat, maka dapat siksa yang amat sakit. Seperti firman Allah Ta'ala, فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Artinya barang siapa berbuat kebajikan setimbang semut yang kecil, niscaya didapatnya kebajikan jua. Dan barang siapa berbuat kejahatan setimbang semut yang kecil, niscaya didapatnya kejahatan, siksa, yakni didapatnya di dalam kuburnya dan di dalam akhirat. Ini sambungan daripada adab-adab orang yang hendak guring. Imam Al-Ghazali maulahkan adab, kemudian diterjemahkan dan disusunkan lagi oleh Syekh Abdul Samad Palembang di dalam kitab ini, bahwa kita tidur dan guring itu adalah mengingat-ingat, sadar hati bahwasanya di dalam kubur itu soranganan, kadada kawan. Yang jadi kawan hanyalah amal ibadat yang pernah dilakukan semasa hidup. Itulah yang akan menjadi kawan kena di dalam kubur. Dan bilanya amal itu bagus, walau sekecil samut, bahkan lebih kecil, itu dibalas Tuhan. Dan bila melakukan amal jahat, walau sekecil semut, bahkan lebih kecil, itu dibalas Tuhan juga. Mudahan kita di dalam kubur diberi nikmat oleh Allah Ta'ala. Karena kubur itu dikatakan barzakh min barazikhil akhirah. Kita dengar biasanya ketika guru-guru batalkin. Arti barzakh itu bandara jaka bahasa kita. Awal mula orang hendak berangkat. Awal-awal akhirat itu dimulai dengan di dalam kubur, alam barzakh. Alam barzakh. Nah lalu Sayyidina Umar Sidin bila mendengar kisah kubur itu menangis Sidin sejadi-jadinya.
Kenapa jadi sidin menangis sejadi-jadinya ketika mendengar cerita kubur? Karena di kubur itu bilanya bagus maka kedepannya bagus, bilanya buruk maka kedepannya buruk. Nah, penentuan bahasa kitanya. Menangis sidin bila dikisahkan kubur, menangis sidin bila diceritakan tentang azab kubur. Ada kita nih ngalihai biar dikisahkan kubur, bahkan sudah ziarah ke kubur, yaitu tatawaan juga. Melihat lawan batu nisan, melihat lawan kuburan, bahkan melihat lawan mematak mayit ke dalam kubur, yaitu tatawaan juga. Kadada masuk rasa takutan, kadada masuk rasa di dalam hati bahwa kita pajangan ke situ juga. Apa persiapan? Nah, itu Sayyidina Umar. Jadi oleh karena itu hendak guring itu kita disuruh mengingat-ingat. Ya kayak ibarat waktu tuh maghrib sudah. Maghrib tuh kan awal malam tah. Ya kalau isya kadap bae lagi. Kan disebut isya itu karena kadap. Hilang sudah cahaya. Berarti kisah mati aja lagi. Jadi cocok kalau orang hendak guring itu mengatakan mati, mengatakan kisah mati. Hikmatnya apa? Semalam hikmatnya supaya kita hendak guring itu beristighfar, minta ampun. Nah, ya kah? Minta ampun tuh pulang azam. Azam itu niat yang kuat, tekad yang mantap. Artinya kada menggawi lagi isok lawan maksiat itu ngarannya azam. Beristighfar dan berniat kada lagi menggawi isok. Nah paling kada sama inilah kita hendak guring itu niat mudahan bangun kena kawa menggawi talabih baik daripada hari ini. Nah ya kan. Sambahyang misalnya nih masih belajar, mudahan isuk kawal lebih baik lagi, kan mintu berniat kita. Karena amal pang nang mangawani nih, amal pacangan nang mangawani di dalam kubur. Membaca Quran jarang, berniat mudahan isuk bangun guring, ya kan? Anu tabaca Quran. Hendak guring berniat isuk. Misalnya hendak bagawi kebaikan, nah itu diantaranya tuh hendak guring. Berarti orang ini kan sadar bahwasanya kematian itu ada, bahwasanya nikmat dan siksa kubur itu ada. Nah, lalu berniat, bercita-cita hendak menggawi kebaikan. Kalau bahasa tasawuf itu ada ngarannya tahliyah, ada ngarannya tahliyah. Tahliyah itu bercabut daripada sesuatu yang kada bagus. Tahliyah itu menghiasi diri lawan sesuatu yang bagus. Nah, ya kah? Jadi hendak guring keingatan seorang ini misalnya masih panyambatan. Jadi berniat isuk mudahan ampih panyambatan. Nah, ya kalau digawi azam ngarannya, berniat tuh bujur ngarannya. Masih panyambatan ya kalau berniat ada hendak padahal nak menyambati orang ini sudah ditahan nih. Sekalinya datang kawan walja berkumpulan kita Indomaret naroko udah tukarkan kopi aku siapakan, nak roti apa pilih. Nah, pas tergabung mah nyambati orang pulang berniat sudah nak ampih, cuman ngaran kawan membawai. Nah, lalu tak cabur pulang iya kan berniat pulang isok ya kalau sekalinya isok bebangat jadi iya kan kada sama itu tak. Jadi hendak beampih lawan kalakuan nang kada bagus. Engken masih misalnya keingatan lawan mati berniat isok na ampih engken barang sehari itu apakah nang dijulung ya lah
Mm-mm. Tahu misalnya seminggu sekali atau sebulan sekali, pokoknya anak menghilangi lawan engken. Mm-mm. Begamat ngaran begamat ya orang. Ang penyarikan ya kah, hendak guring keingatan, kubur keingatan, mati hendak beempih isok penyarikan. Karena penyarikan kada bagus ya, kalau lah penyarikan kada bagus. Ada kalau salah sedikit orang dimamainya, tacelengi aja timpas kabungol aja. Oh. Padahal tak cangangi aja orang kasihan. Ada tahun apa-apa nih. Iya tuh anak mani empas, nyarikan bener. Rupanya nih darah ketinggian darah. Iya kan? Salah sedikit anak ditampilin. Ya kalau salah sedikit murid dihukum behimat. Anu panyarikan bener sampai begelar sidin ya kan? Anu amang sarik, ya Pak amang sarik. Ya kan? Bagamat tanahnya maampihi ya kalau lah maampihi bagamat. Lihat sejarah-sejarah orang dahulu. Tuan Guru Haji Anang Zainal Ilmi, jangankan lawan orang tua, jangankan lawan sapantaran, lawan kakanak sidin beulun bepian, lawan kakanak sidin beinggih bepun, inggih pun napa tong, ya kah bagusnya, kadenang kasar, apalagi sawat menyambeti, apalagi main tangan. Bila ada orang pinata salah disumpahi sidin, dikupalinya oleh kakanakan tengah jalan, tahambur tapai sidin, paninian nih, woi bungol jadi nih, cucu siapa nih tuh, sakanya cucu seorang juga, kasihan, nyamahir montong besusumpah tadi, ada orang montong kada mahir besusumpahnya rana, atau montong mahir bebacaan, Allahumma sholli ala Muhammad sidin, atau refleks ya mudahan beuntung, iya kan, anu dasarnya hatinya sudah diurusnya bahasanya tah ya kalau begamatan bahkan Nabi pun dinasehati oleh Allah di dalam Al-Quran, walau kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min haulik, bilanya ikam pakai kata-kata yang kasar jar Tuhan, maka tunggal ikitan orang berjauh pada ikam. Ya kah? Seorang juga pamamaian tapi hendak bakawan. Orang salah sedikit dimamai, model kayak seorang ada suah salah nih tuh. Si paling bujur tadi. Si paling pulang tak buat. Kayaknya pembujurnya. Masya Allah lah. Bagamat kita membuangi tak. Nang masih pandusta. Pokoknya gering bila ada berdusta orang nih, gering ada berdusta nih. Kuitan nang didustainya, paninian nang dustainya, paguruan dustainya juga. Ya Rasulullah, bagaimana ya membuangi ya kalau, mahir sehari itu 100 dusta, barang 90 pulang ya kalau, 10 dulu kurang. Ya kah bagaimana? Ijar almarhum guru dahulu nih saking sidin handaknya orang tuh bagus sembahyang mon kada di awal waktu, paling kada di dalam waktu barang aja sidin ya lah. Mon kada kawa juga di dalam waktu tuh parak awal di parak akhir barang, saking sidin tah. Mon lewat juga waktunya tak tinggal, jangan ada kodoan ada. Masya Allah sidin lah. Amun orang tuh belajar pikih kada memakai ilmu akhlak supaya membijaki, orang disuruhnya harus di awal waktu, bila kada di awal waktu hukumnya ya kalau padahalkannya ahli neraka. Lain juga bang ya kah, lain didikannya lain. Ya kalau jadi bagaimana kita belajar memandiri diri kita, hendak guring tuh mandiri, cuman biar memandiri tuh hati ke hati aja. Itu nang hati ke hati tak. Aduh sagin guru num pengolanya unde, kenapa unde masih kayak ini aja kah hidup unde, kenapa aja orang nih guru num kegilaan merenya. Hati ke hati aja, pandiri menterela diri lah, aku ada kawa menjaga ikam, aku maasiakan nafsu terus. Dalam hati nih, dan kita isok kawa bagamat mau ubah, ya lah.
Insya Allah tah ada aja Tuhan meulahkan jalan asal dasar bujur hendak berubah, hendak bagus, hendak bagus. Bahkan jar Nabi seandainya orang itu berbuat maksiat 70 kali dalam sehari tetapi inya masih meminta ampun, Tuhan tetap membukakan pintu ampunan kepadanya. Nah, jangan putus asa, pinta terus keampunan isok maksiat pulang, pinta pulang keampunan isok maksiat pulang, ganal karis ganal lagi kumpangnya, ganal dosa insya Allah Tuhan ganal lagi pengampunannya. Nah ya kan, jangan putus asa kita. Nah, lalu bila sudah mulai begamat membaik, begamatan nih kita pulang mengamalkan supaya hidup ini menambahi amal, amal nang afdol diantaranya adalah bermanfaat lawan orang. Nah ya kalau kita beruntung setiap tahun bulan Rajab ini di wilayah kita Kalimantan Selatan itu ada acara haul besar sekumpul Martapura. Kalau dihitung-hitung luar biasanya almarhum guru sekumpul itu mengulahkan jalan kepada orang Kalimantan supaya hidup itu bermanfaat lawan orang. Adanya haul, berapa banyak hati orang Kalimantan ini terbuka untuk memberikan pelayanan terbaik lawan orang, memberikan kenyamanan terbaik untuk orang, memberikan makanan, minuman dan segalanya untuk orang yang datang ke haul sekumpul. Secara otomatis awaknya ini bergerak. Jaka bahasa kita tuh, ya kah? Hebatnya abah guru menggerakkan orang ini untuk membantui orang. Itu kan akhlak tuh. Dan dengan akhlak ini, perhatian lawan orang ini itu nang membawa seseorang itu selamat dunia akhirat. Jadi cocok kalau Sidin berucap kalsel kalian selamat. Sidin mempertanggungjawabkan kalimat Sidin itu hanya dengan satu kali acara haul yang kenal Sidin kau menggerakkan hati orang, menggerakkan tangan, batis dan sebagainya untuk bermanfaat kepada orang yang tulak haul umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ada nang beulah nasi, ada nang nyiapakan wadai, ada nang bersiap teh, kopi dan banyu panas segalanya, ada nang menguhup mie ya kah kawa orang nyiapakan anu bilanya ban atau kempes ada kompaknya ya kah, bilanya buntus ada tambalannya, habis minyak ada nang menggratisakan minyak. Mungkin nang belum ada tuh ya kah pak urutan sako belum sekolah pak urutan gratis jamaah pina singkal tarik kurang betis urut takan. Tulis di muka anu posko tuh pijet gratis. Cuman lakian juga, binian juga ya kalau mau lakian mau urut binian beurut lakian. Tuh ada beurutan ngarannya. Bakacungan. Ya kalau nah ya kah ada nang nyiapakan tanah gesan parkirnya, nyiapakan terpalnya, nyiapakan anu tendanya kan luar biasa. Ada di hati ini perhatian itu dipandang Tuhan itu nang mulah menyelamatkan orang. Seseorang menjadi selamat karena ada perhatian di dalam hatinya kepada orang lain. Ya kah? Luar biasa lah Sidin luar biasa. Dan bubuhannya karena menagur orang nang ambil wadai, ambil nasi bungkus-bungkus 2 kadut diangkat nih ya tuh ditagur orang. Karena buhannya berisi hati nang bersih, mungkinnya anak berbagi di rumah. Ya Allah. Jaka orang sapaleh itulah baacaraan ya Allah membawa tikas 4-5 bungkus kan bisa tagur orang sako di bakadut kantongan yang paling gonol tuh nah. Iya tuh hibak nasi isinya. Ya Allah. Sidin juga angkot tarus juga ngaran disurungi orang kalau buat berkah Sidin bujur juga berkah juga itu. Sidin bagi kena di rumah ya kalau lah.
daripada mubajir di sini baik ndo baulik kan bujur. Kalau di rumah ada nang betinggal atau menjagakan rumah, insya Allah lah mudahan kita sehat panjang umur tatamu pulang kita. Kalau bisa kita lebih lagi pada tahun ini bilanya membantui orang tuh. Tikas apanya kah? Apanya kah? Karena itu kayaknya nang kawa kita andalakan dah. Ya kalau apa nang diandalakan? Mudahan berakat cinta kita lawan sidin itu nang maulah kita tak angkat juga dimasukkan juga ke dalam surga dengan meyakini hadis almar'u ma'aman ahabba. Luar biasa lah. Cinta itu halus saja kalimatnya, cuman maknanya besar. Ya kan? Nah itu satu tadilah adab kita hendak guring. Bagaimana hendak benar mau ubah. Lawan kita melihat orang tuh jahat, jangan langsung kita memponis inya jahat. Kalau bisa kita cari ihtimal kemungkinan kenapa inya jadi berbuat jahat. Satu dulu nyata karena inya terbuai oleh setan. Jadi nang kita salahkan tuh setannya bukan inyanya. Bila menyalahkan setannya, kada menyalahkan inyanya, berarti yang tak ucap tuh doa lawan Tuhan, kada tak sambati lawan orang tuh. Karena setan kita gini, wayah-wayah bisa aja setan ya kah tak umpati kita. Nya harat bang setan ini membawai maksiat tuh haratnya macam-macam gayanya, strateginya tuh macam-macam. Nah, ya kah. Nah kemudian sambungannya dan hendaklah engkau sediakan pada ketika hendak tidur itu sugi. Sugi itu siwak atau sikat gigi. Sugi bahasa orang bahari. Lain sugi ya nur lain. Nyepakan sugi ya nur. Dan cirik. Cirik itu bahasa bahari juga. Bahasa wahini cirat atau teko. Nah teko ya wadah banyu lah. Cirik tempat air sembahyang. Nah itu sunat hukumnya. Hendak guring itu disiapakan siwak biasan bangun guring berarti itulah sikat gigi nah. Dan cirat wadah banyu gasan sembahyang. Nah, jadi bangun kena kada kipuh lagi. Baca cari siwak, baca cari sikat gigi, wadahnya ada. Sudah siap. Banyu sudah siap, kada lagi nang becari nang kipuh lah. Sudah hidup. Nak sembahyang ya kalau bangun tuh anak sembahyang. Apalagi misalnya seorang mahir bangun itu pasti beol. Mun kada disiapakan banyu, mahadang banyu betetengah jam ya nang tacirit tak. Mahadang banyu ya kalau lah. Jadi siapakan dulu banyunya. Hidupi dulu jakabu masin tuh, hidupi masinnya dulu ya kah. Siap. Jangan sampai kada siap itu nah. Termasuk juga hendak guring itu kan supaya jangan terganggu. Dilihati dulu kompor, cirat, jarang banyu atau panci masak nasi atau dapur nang behidup. Itihi dulu ke dapur. Jangan nang dilihatakan tuh hatan ragu-ragu yang jar. Kompor tadi hidup tak kada jar. Kada bisa dipikirkan yang aja nang laki. Kompor tadi itu masih hidup kah? Mati kah sudah? Jadi ini jangan dipikirkan. Ya. Yang ketiga kali mintu juga hidup. Kada kah kompor kita tadi? Jadi nang bini kada usah kayak dipikirkan kita kada bisa kompor. Kan bujur juga. Nang bini ini juga hanya aja mati. Itu mah hayal karena ya kalau kadanya nang hayal karena. Kada bisa kompor memikirkan hidup kadanya. Nah ya kalau kompor hidupi bang nang hidup tuh mati dulu ya kalau lah jaka ibarat lampu tuh kan bermati kah belum kah, pagar bakunci kah belum kah, rumah bakunci kah belum kah, bila ragu-ragu itihi dulu. Jadi kada guring itu kada terganggu, nyaman guring ya kah. Ini karena was-was guring nih gara-gara nang ragu-ragu tadi lalu ngalih itu guring. HP misalnya ya kah sudah simpun kah, kendaraan sudah simpun kah. Nah, jika ada betahaan lagi ya kalau ada betahaan lagi sampai jar orang bahari ya kalau hendak guring itu
sarahakan berataan lawan Tuhan. Nah, sarahakan berataan lawan Tuhan. Tuhan, ulun sarahakan rumah ulun, harta ulun, bini ulun, anak ulun jaga akan. Nah, itu uringnya lagi karena sudah ada yang menjaga akan, ada yang menjaga akan. Sakalinya si dinang cuntan maling. Ibu orang kautan kenapa? Kada sawat minta jaga akan. Kalau pang diri ulun Tuhannya jaga akan juga. Ini anak, bini, rumah, harta, ya kalau lah seorang tak tinggal, jangan seorang diangkut maling. Kayak apa maling seorang angkut manusia, luar biasa maling. Dan sunat engkau niatkan pada ketika hendak tidur itu atas bangun pada tengah malam karena berbuat sembahyang tahajud, atau paling kada nih karena bangun dahulu daripada waktu subuh, supaya engkau kerjakan sembahyang subuh pada awal waktu. Nah, ada bitan guru dahulu atau di dalam waktu, kada awal waktu tapi di dalam waktu. Nah, jadi berniat sunat, berniat isuk hendak bangun bertahajud. Dalam hadis, bila orang berniat hendak bertahajud malam ternyata kada bangun, inya malam itu lewat subuh hanyar bangun, lewat ajan hanyar bangun, maka orang itu dihitung bertahajud malam itu. Nah, niatnya bagus ya kalau lah berniat. Cuman nang alihnya tuh kita nih berniat saben malam tagawe kada suah. Itu be istilah ngarannya. Orang nang talayur itu kan jaka ibarat seminggu tuh ya 3 kali lah talayur. Ada ini semingguan talayur. Kok udah berniat ngarannya. Arti niat tuh kan hendak menggawi. Orang hendak menggawi itu pasti mempersiapkan segalanya. Hendak mau unjun ya. Pasti sudah disiapkan umpan, tantaran, ya kah, wadah iwak. Nah, bahkan bilanya pacangan hujan besangu jas hujan, ya lah. Nah, jaka ibarat bahaya besangu sepatu bot. Ini orang beristilah, orang berniat bujur. Pas sampai ke peunjunan tak tinggal umpan. Nah, paling sekali 2 kali tak tinggal umpan. Ada nih hari-hari tak tinggal umpan. Sebila mau unjun tak tinggal umpan. Itu kan ada berniat mau unjun katanya. Banyak kawan ada jajar. Minta lawan kawan aja umpan. Nah ya kah. Jadi wabil asharihum yastaghfirun dalam kitab Al-Quran ya kah. Sahur itu mun kawa bangun sebelum subuh apa gawian? Minta ampun. Apa gawian? Berdoa. Minta ampun, berdoa. Minta ampun, berdoa. Apa nang kita doa? Minta ilmu, minta amal, minta selamat dunia akhirat. Mudahan kita ilmu lama lawan selamat dunia akhirat ini kita dapat. Nah, ya kan? Itu jar guru dahulu, ilmu, amal lawan selamat dunia akhirat. Bahkan sidin berwasiat waktu itu di antara wasiat almarhum guru tuh tuntut ilmu jar sidin yang bermanfaat. Artinya ilmu yang bermanfaat itu diantaranya menambah cinta kita lawan akhirat. Semakin kita menuntut, semakin cinta kita lawan akhirat. Semakin menuntut ilmu lawan dunia ini seakan-akan biasa saja. Kada tapi dipermasalahkan inya tah masalah dunia nih. Kada tapi masalah. Yang penting jadinya kayak apa akhirat bagus. Nah itu ciri orang itu menuntut ilmu yang bermanfaat. Nah pulang sambungannya ilmu yang bermanfaat itu tuntutlah dari guru dan kitab yang muktabar dan muktamad. 2 itu sidin bepasan. Menuntut ilmu itu dari guru dan kitab yang muktabar dan muktamad. Artinya gurunya ini nyambung sanatnya kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dari guru ke guru, guru ke guru, guru ke guru. Sebagaimana Sahih Bukhari Muslim disebut hadis sahih karena sidin ngambil hadis anwaan. Nyambung sampai kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah kitabnya pulang yang muktabar, yang muktamad. Kitabnya ini dasar bujur sampai dari guru ke guru sampai ke pengarang sanatnya. Nah pengarangnya jelas, gurunya jelas, kitabnya jelas, ya kah?
Itu pun Sahih Bukhari itu ada jeneng memandahkan kada sahih saking inya kada apa jurang tuh kada menghargainya lawan perjuangan Imam Bukhari ya kah. Padahal sidin apik bener mencari hadis masih jadi palsuakan orang. Nah sama itu toh. Cuman kebenaran itu memang susah dan sulit, tapi semua pasti ada ciri. Semua pasti ada ciri. Yang bagus, yang bujur ada ciri, yang buruk, yang salah ada ciri. Jadi itu ciri aja. Ya kayak ibarat hendak hujan tuh ada ciri mandung. Nah ya kalau ada ciri mandung. Masya Allah, Masya Allah. Nah baca kitab, sidin gurunya datang di mana ilmunya. Kitabnya kitab siapa nang dibaca. Mun kitabnya pacangan kada jelas, gurunya kada tahu di mana mengaji, berdiam gitu ya kah, stop gitu. Kita mencari ilmu itu yang guru dan kitabnya itu sampai nyambung sanadnya kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun pacangan tapuntal kaji-kaji sampai tak ampihi sembahyang. Naudzubillahi min dzalik, kadosaha. Apalagi nya memaham pakai akal logikanya seorang leginya itu puntal. Maham kitab tuh pakai akal seorang tapuntal. Quran aja ada tafsirnya, hadis aja ada syarahnya ya kan, matan aja ada syarah hasiahnya. Seorang hendak memaham soranganan mana otaknya tabulengkir ya kan, memaham soranganan. Ambil hadis paham seorang, ambil Quran paham seorang, tafsir syarah kan dipakainya. Nah ini bahayanya. Apalagi pandiran-pandiran wali-wali yang sidin itu kalimatnya mutasyabihat. Maaf, ulun pernah mendengar kalimat sama ini. Kalimat itu ujar mulai beheri benar. Kalimat itu tah, nang sampai bawahnya ini banyak nang salah memaham. Kada bujur lagi ma'rifat seseorang bila masih sembahyang. Handap aja kalimatnya. Cuman kalimat itu mungkin sebenarnya keluar dari mulut orang yang arif billah. Orang yang bujur, orang yang memang ilmunya nyambung kepada baginda Rasul. Cuman di situ ada kalimat-kalimat yang harus dipahami. Ijazul hadab bahasanya tuh. Ada kalimat yang terbuang yang harus dipahami. Ada bujur ma'rifat seseorang bila masih sembahyang. Maksudnya orang itu mun bujur bepadah ma'rifat karena bujur pinandu lawan Tuhan, inya sembahyang kada lagi menisbahkan sembahyang itu ke dirinya. Itu maksudnya. Artinya sembahyang tetap tapi kada lagi merasa seorang nang sembahyang. Itulah inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nah, inna salati tak jangan diubah inna Kawasaki wa Suzuki wa Yamaha. Itu tak ubah ngarannya doa iftitah ya kan. Kebut kendaraan. Ya kalah. Nah sedikit aja kalimatnya. Salah memaham pakai otak seorang kada beguru. Tapuntal jangan seumur hidup kada sing sembahyangan. Ya Rasulullah. Kan itu kalah. Innamas salik ilallah al-qalbu, nang jalan kepada Allah itu kan hati kita ini nah kayak apa caranya, jangan ada rasa lagi seorang nang sembahyang. Itu nang behimat orang bahar itu jadi mengkaji, tuntutlah ilmu sampai bunghul minta lah. Nang loco tuh sama ini alhamdulillah guru aja ulun sudah kawa menghilangkan rasa sembahyang. Iyalah aja guru alhamdulillah. Kenapa aja guru ulun kada sembahyang guru aja. Itu kada sembahyangnya tai, merasa kada sembahyang tuh bujur, hilang rasa sembahyang seorang kada sembahyangnya tai. Nang bujur tuh orangnya sembahyang, tapi la haula wala quwata nang dilaku akadnya berlaku la haula wala quwata. Hayya 'alas shalah. Apa jawabannya? La haula wala quwata. Ya illa billahil aliyil azim. Allahumma ja'alni minal khasyiin. Mintalah. Hayya 'alal falah. La haula wala quwata. Mun orang memuji jua lawan sembahyang ulun itu lain sembahyang ulun. Mun masuk surga jua lawan sembahyang ini lain sembahyang ulun. Murni keberuntungan ini Tuhanai ampun pian.
Masya Allah lah orang bahari tah. Nah, mengaji kitab ya kalau ya kayak ibarat anu tasawuf tuh kan ihya misalnya ya kan, mulai bidayatul hidayah minhajul abidin sampai ihya, nah kan nyambung tuh sampai ke Imam Ghazali, gurunya pulang nyambung pulang sidin belajar sampai ke Imam Ghazali sanatnya sampai ke Rasulullah. Cuman nang loconya itu pun Imam Ghazali banyak aja nang ingkar lawan kitab sidin. Ihya tah ada aja nang ingkar, guru juga orangnya. Guru juga orangnya. Ya kan fitnahnya orang alim itu mendengari kalam orang tuh kedekat tujuh. Min fitnatil alim karahatu kalamil ghairi. Di antara ujian orang alim, inya kada mau lagi mendengari pandiran orang. Nah ini bahayanya. Mentang-mentang beilmu kada mau lagi dinasehati. Mentang-mentang tuha kada kau lagi dipadahi. Ayo bungol aja. Nyawa memadahi unda kah? Sasingut panjang unda bungolai. Akan-akan bang nama madahina lalu way. Orang tuh tak salah ya kalau misalnya nih dipadahi orang, ya itu kada mau. Apalagi jaka bujur. Cuman lang luar biasanya di dalam kitab Jami' Karamatil Aulia karangan Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani. Syekh Yusuf berkata dalam kitab itu, Imam Ghazali ketika ada orang nang mengingkari kitab sidin, memusuhi kitab sidin lawan Imam Ghazali, tamimpi sidin nak membakar kitab Ihya ini nak dibakar sidin, dikumpulkan sidin murid-murid sidin, banyak murid. Hari Jumat kita bakar Ihya aja sidin. Sebelum membakar Ihya tamimpi, bermimpi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak kumpul di dalam masjid Rasulullah, di situ ada Abu Bakar, di situ ada Sayyidina Umar, dan di situ ada Imam Ghazali. Lalu Imam Ghazali berpandir, wahai Rasulullah, ini laki-laki si guru nang ingkar tadi. Ini laki-laki sidin kada katuju lawan kitab ulun, maingkari lawan kitab ulun. Jadi mun bujur sidin, wahai Rasulullah, ulun betobat lawan pian. Dan bagusnya kalimat Imam Ghazali. Bilanya ulun nang bujur, ambilakan hak ulun Rasulullah lawan inya. Mana kitab Ihyanya ajar Rasulullah, diambilakan lalu dibaca oleh Rasulullah, senyum Rasulullah. Lebih-lebih ketika membaca tentang bab puji-pujian kepada Rasulullah, himung sidin melihat Ihya. Julung pulang ke Sayyidina Abu Bakar, dibaca sidin juga mutalaah. Tersenyum juga Abu Bakar, dibujulung pulang lawan Sayyidina Umar, senyum juga Sayyidina Umar. Lalu Nabi maambilakan hak, cambuk orang nih Sidin. Ya nang guru nang kada katuju tadi dicambuk. Ketika dicambuk, baju bopacol nih sampai 5 kali ujar Abu Bakar, rupanya Sayyidina Abu Bakar bapandir. Mungkin Rasulullah inya mengira nang dalam Ihya tuh kada umpat sunnah pian. Jadi jari Imam Ghazali inggih sakor Rasulullah biar jegin dosah dicambuk lagi. Ya nang ampih dicambuk. Rupanya terbangun rasa sakit itu sampai bangun kerasaan dicambuk di belakang. Berarti bujur mimpi. Ya nang kada jadi sin membakar Ihya. Bulikakan sin kitabnya. Lawan murid-murid sidin nih. Jangan dibakar kada jadi tobat kita berataan. Kitab Imam Ghazali sakalinya bakar ama. Kitab Imam Ghazali sakalinya bujur. Ya kah? Ya nang imbah itu ya kalau lah kada lawas sakit nih beberapa lawas kada hilang sampai mimpi pulang lawan Nabi Muhammad di pusat sidin belakang guru nang betaubat tadi hilang cambukan, lalu akhirnya sidin mempelajari ilmu dalam kitab Ihya ya nang jadi orang arif billah jadi wali. Mudahan kita sampai kepada memutalahi kitab Ihya ya kalau apabila umurnya mun sampai ya kalau lah. Ada kawan menghinakan kitab Ihya. Nah itu tadi ya kalau Allah menyiapkan segalanya hendak bangun. Nah terus sambungannya kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, rakaatani fi jawfil laili kanzani min kunuzil birri. Artinya 2 rakaat di dalam tengah malam itu yaitu 2 perbendaharaan daripada perbendaharaan kebajikan di dalam surga. Maka perbanyakkan olehmu dengan perbendaharaan itu akan bekalmu pada hari akhirat. Maka tiada mengkayakan akan dikau oleh perbendaharaan dunia ketika engkau mati. Amal juga sekalinya nang tabawa mati. Kendaraan, mobil, rumah, anak, bini, kada kawa di bawah. Bahkan bini nang paling sayang sekalipun lawan kita
ya kah? Ada hakun umpatnya ke kubur, masuk ke dalam maksudnya, ada hakun mati nang laki, bakarasan nang bini kada hakun dikubur. Kenapa? Bininya nak dikubur kada harapan hakunnya. Ya kalau lah, ya kalau lah. Bahkan anu gelang dicabuti orang bila meninggal tuh ya kalung dipacul orang, baju tataki orang. Baju tuh jar dalam kitab fikih menataknya itu jangan di tengah, di pinggir baju ini nama nataknya. Nah, bila inya meninggal dalam keadaan masih berbaju atau berpakaian, nah cabut orang, gigi palsu cabut orang. Ya kalau lah. Cuman bilanya darurat, mencabut gigi palsu pacangan tebulengkir seberataan nih, aduh usah dicabut. Lapang mau ambil linggis sidin, aduh usah dikakarasi. Nang mati ini pulang, aja mengantuk untung. Jangan dicabut sidin. Loco juga. Ya kalau lah. Kalau pang berwasiat biasanya bila aku mati, lawan anak cucu berwasiat, anu kulkas buat akan nggak kubur kada kawa. Ada harapan hakun, wasiatnya aja gagal, ya kalau lah, kada sah itu wasiat. Kalau pang membawa kulkas supaya nyaman minum es kena dikubur ya, nak hawa sama itu, kada terbawa, nang terbawa tuh amal, mandi aja, tikas mandi aja tuh kada kawa soranganan lagi, bergerak kada kawa lagi, ya lah, sian pemandian, ya kalau lah. Tapi kalau dalam kitab itu ada Sayyid Ahmad Al-Badawi, sidin berisi karomat, mandi ketika meninggal sudah wafat, mandi sorangan. Imam Ahmad Al-Badawi itu, ya kah Sayyid Ahmad Al-Badawi. Mandi soranganan sidin, keluaran sidin, mandi, mandi soranganan sidin. Jaka di Banjar itu leh, biar karamat juga sako, bisa bukahan sako pemandiannya, Allah lah. Apalagi menjadi hantu ya kalau lah karamat aja buka kok. Mandi soranganan sih dia, masya Allah luar biasa. Jadi pemandian tuh lah anu harus berisi juga ya kalau mental kuat lawan rajahan. Dahulu waktu belajar anu rukun kematian, masalah kematian ini memandii mengapani lawan guru Qori Martapura, guru Darussalam, mudahan sidin dapat rahmat di kubur. Jadi Jarsidin bila jadi pemandian harus siap bacaan kalau pina nang mati itu jadi hantu. Nah, apa bacaannya? Dab dub dam mallai min kulli mati ahmati innahu mayyitun wa innahum mayyitun. Nah, ya kah itu bacaannya. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tiopakan ke banyu simburakannya lagi ke mayat nang pina gerak datang orang seikung bergerak tangannya model mengawai orang ini rupanya lagi hidup dasar pengawaian. Datang orang masuk ke lawang ya kah bergerak tangan, datang orang seikung gerak ulang tangan. Nah jurang jadi hantu saku sidin ini sekali diitihi haro papan nggak sakanya lungger paku pacul. Rupanya papan di lawang terjajak tak ungkit nang di tangan main. Loco juga, dikira jadi hantu sudah. Padahal papan marah pacul paku. Nah, matanya menceleng misalnya. Ya kan sunat bila orang meninggal tutupakan matanya. Nah, karena orang hanyar meninggal itu masih ada panas di awak. Dan hadis Nabi innar ruha idza qubida tabi'ahul basar. Roh itu bila dicabut matanya umpat. Ya kan mulai ujung betis sampai ke kepalanya mau umpati roh kita, makanya tuh bunciling gitu kalau. Jadi tutup akan ya kalau. Sekalinya ba ya. Ciluk ba-nya. Bila sudah lawas itu kebiasaan ngalih ditutup. Cuman dalam kitab Kasifatus saja ada faidah bila matanya si mayit ini kada mau tutup lagi karena karas sudah. Itu diantara caranya ini otot nih keduanya tarik otot mayat di sini, nah tarik keduanya, seikong menarik otot tangan, seikong menarik ibu jari betis, jadi berdua tuh menarik, insya Allah jar otomatis matanya tak tutup. Nah cuman jangan gencang tak sumbelit mayat, artinya nang bagaimana karena uratnya jar sangkut ke sini. Nah mau kada mau jua tak pajam ya kalau lah.
anu lagi bisiki nyawa hendak onda simbur banyu sabun gitu. Sakanya bangun aja mulai ya itu jadi hantu bujur ngarannya ya kalau lah. Nah cuman sekadar nasihat terakhir minta rela talawasnya. Kita hendak guring itu sarahakan bujur-bujur semuaan lawan Tuhan termasuk napas kita nang keluar masuk. Napas kita nang keluar masuk ini murni bukan napas itu dari kita. Kalau memang napas itu bukan dari kita, maka serahkan dan bulikakan kepada Allah Subhanahu wa taala. Naik itu ampun Tuhan, turun itu ampun Tuhan. Cuman hanya sekadar inya ceritanya tampil di dalam diri kita. Jadi bulikakan napas itu ampun Tuhan lain ampun kita. Menarik lain ampun kita tarikannya. Mahambus lain ampun kita hambusannya. Buktinya ketika kita menarik kadakawa menarik terus pasti mahambus. Buktinya kita mahambus kadakawa mahambus terus pasti hendak menarik. Itu bukti lain kita ampun napas tarikan dan hambusan. Maka dari karena itu bila orang itu membulikakan napasnya kepada Allah, maka yang mencabut ruhnya ketika meninggal dunia itu bukan malaikat maut, bukan Israel, tapi yang mencabut ruhnya adalah pemilik napas itu sendiri, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Karena nang dicabut malaikat itu kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang punya nyawa turun naik napasnya pasti akan merasakan kematian. Tapi bilanya disarahakannya ke wadah Tuhan, maka Tuhan nang maambili. Nah, Tuhan nang mencabutnya. Allahu yatawalla anfusahum hina mautiha. Allahu yatawallal anfus hina mautiha. Allah lah yang mengurus napas mereka ketika meninggalnya. Nah, kalaunya Tuhan nang mencabut, Tuhan nang maambili, Allah arhamur rahimin. Kalaunya Israel biar selembut gelapung pun tetap ada rasa sakit. Seperti rambut dicabut di gelapung, ya kah? Walaupun lembut tetap ada rasa sakit. Tapi kalau Tuhan nang maambili, apalagi baginda Rasulullah nang maambili, bahwa arhamur rahimin. Mudahan Rasulullah nang maambili kita, mudahan guru-guru nang maambili kita, guru kita. Sebagai penutup, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan berkat kita tulak ke majelis ilmu, berbuat kebaikan, mudah-mudahan kita diberikan pertolongan, taufik hidayah oleh Allah untuk selalu istiqomah di dalam kebaikan, dan kita ingin berniat dan bertekad hendak berbuat baik kepada orang lain agar kita berkumpul dengan orang-orang saleh yang hatinya perhatian kepada orang, yang hatinya ketujuh menyamani orang, yang hatinya kada hendak menyakiti orang, sehingga kita dikumpulkan di dalam surganya nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Lun minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.